Es wird nicht nur eine Predigt sein. Ce ne sera pas juste une prédication, Es ist das Wort Gottes. c'est la parole de Dieu. Und ich rede nie leisinnig über das Wort Gottes. Je ne parle pas négligemment quand il s'agit de la parole de Dieu. Und wenn ich kann eine Predigt halten und sagen, es ist eine Predigt, Je peux prêcher et dire que c'est une prédication, aber wenn ich sage, das ist das Wort Gottes mais quand je dis ça, c'est la parole de für Dieu das Jahr 2026, pour l'année 2026, dann trage ich Verantwortung vor dem Herrn. je prends une grande responsabilité devant le Seigneur. Und ich sage, Vater, ich rede in deinem Namen. Et je dis, Père, je parle en ton nom. Du hast mir das Wort anvertraut. Tu m'as confié ta parole. Und weil ich aus deiner Hand dieses Wort empfangen habe, Et parce que j'ai reçu cette parole de ta main, gebe ich das weiter mit Eifer und Entscheidenheit. je puisse le partager avec zèle et avec toute ma détermination. Dieser Bibelvers, den wir heute lesen, soll uns das ganze Jahr, im ganzen Jahr begleiten. Ce passage biblique que nous allons lire doit nous accompagner toute l'année 2026. Wir lesen in Matthäus Kapitel 17. Nous lisons dans Matthieu chapitre 17. Wir werden nur 3 Versen lesen. Nous allons lire que 3 versets. Matthäus Kapitel 17. Matthieu chapitre 17. Wir lesen Vers 24 bis 27. Nous allons lire à partir du verset 24 jusqu'au verset 27. Matthäus 17, Vers 24 bis 27. Matthieu 17, verset 24 à 27. Das Wort Gottes sagt, La parole de Dieu dit, als sie aber nach Kapernaum kamen, traten die Einnehmer der Doppeldrachmen zu Petrus und sprachen: Zahlt eure Lehrer nicht die Doppeldrachmen? Okay, lies bitte. il se rendit à Capernaum. Là, les agents chargés de percevoir l'impôt pour le temple vinrent trouver Pierre et lui demandèrent: Votre maître ne paie-t-il pas l'impôt du temple? Er sagt, doch. Und als er in das Haus eintrat, kam Jesus ihm zuvor und sprach: Was meinst du, Simon? Von wem erheben die Könige der Erde Zoll oder Steuer? Von ihren Söhnen oder von den Fremden? Si, répondit-il, il le paye. Quand Pierre fut entré dans la maison, Jésus, prenant les devants, lui demanda: Que penses-tu, Simon? Qui est-ce qui paie les taxes et les impôts au roi de la terre, les fils ou les étrangers? Da er aber sagte, von den Fremden, sprach Jesus zu ihm: Demnach sind die Söhne frei. Les étrangers, répondit Pierre. Donc, reprit Jésus, les fils n'ont rien à payer. Damit wir ihnen aber kein Ärgernis geben, geh an den See, wirf einen Angel aus und nimm den ersten Fisch, der herauskommt. Öffne sein Maul und du wirst einen Statter finden. Den nimm und gib ihnen für mich und für dich. Toutefois, ne sèmons pas le trouble chez ces gens. Descends donc jusqu'au lac, lance ta ligne à l'eau, attrape le premier poisson qui mordra et ouvre-lui la bouche. Tu y trouveras une pièce d'argent. Prends-la et donne-la aux agents en paiement de l'impôt pour nous deux. Heute Nacht möchte ich uns mit dem Thema 3 Schlüssel zur geheimen königlichen Bank beschäftigen. Aujourd'hui, j'aimerais nous occuper avec le thème
3 Schlüssel 3 clés zur geheimen königlichen Bank. 3 clés du secret, 3 clés d'accès 3 clés d'accès à la banque secrète du royaume. secrète du royaume. Ok. 3 clés d'accès à la banque secrète du royaume. 3 clés d'accès à la banque secrète du royaume. Diese 3 Schlüssel sollen uns begleiten. Ces 3 clés doivent nous accompagner. Wir beten kurz und Nous allons wir prier brièvement. Vater im Himmel, wir danken dir für das neue Jahr und wir danken dir für das Leben. Wir reden heute, wir lachen, wir freuen uns, weil du uns so geliebt hast, dass du uns am Leben behalten hast. Wir sind dankbar, unsere Herzen sind voller Freude für dem, was du getan hast, für dem, was du uns geschenkt hast. Übernimm die Kontrolle jetzt, o Herr, und sprich zu unserem Herzen. Offenbar uns dieses Wort, denn das ist dein Wort für uns, das Wort, das uns begleiten soll im Jahr 2026. Vater, sprich von oben, salbe uns, mein Übersetzer und ich, damit wir in der Lage sind, diese Wahrheiten weiterzugeben, genauso wie du uns sie anvertraut hast. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gemeinde sagt Amen. Preisen Herrn. Gloire à Dieu. Das Jahr 2025 ist vorbei L'année 2025 est passée und ein neues Jahr ist da. et une nouvelle année est là. Und im Jahr 2025 hatten wir mit vielen Herausforderungen zu tun. Pendant l'année 2025, nous avons été confrontés à beaucoup de défis. Ob wir alle diese Herausforderungen beseitigt oder überwunden haben, kann sein, kann es auch nicht sein. Que nous avons pu mettre ces défis de côté ou nous les avons surmontés. Ça peut être possible comme ça ne l'a pas été possible. Im Jahr 2025 mussten wir unsere Rente bezahlen. Pendant l'année 2025, nous devrions payer Rente. payer nos allocations de retraite. Wir müssten unsere Miete bezahlen. Nous avons eu à payer nos loyers. Wir müssen für unsere Reisen bezahlen. Nous avons eu à payer pour nos voyages. Wir müssen für unsere Kleidung bezahlen. Nous avons eu à payer pour nos vêtements. Wir müssen für viele Sachen sorgen. Nous avons eu à payer pour beaucoup de choses. Und für alle, die ein Haus haben, müssen wir Raten für das Haus bezahlen. Pour ceux qui ont une maison, nous avons eu à payer les tranches de cette maison. Ich hätte mir gefreut, euch die Nachricht zu geben, dass im Jahr 2026 werden wir das nicht bezahlen, aber ich kann das nicht. Je me suis souhaité de nous annoncer que nous n'allons plus payer toutes ces obligations pendant l'année 2026, mais je ne peux pas le faire. Denn das Jahr 2025 ist tatsächlich vorbei. Parce que l'année 2025 est véritablement passée. Aber die Anforderungen sind nicht vorbei. Mais les défis ne sont pas passés. Der Steuerantreiber. Le collecteur d'impôts. Ja, der Steuerantreiber Collecteur d'impôts. wird noch kommen in diesem Jahr. Il va encore venir en cette année 2026. Nicht nur nach Geld zu suchen. Il va venir pas seulement pour chercher de l'argent. Geld von der Miete. Pas l'argent du loyer. Geld für Kleid. Geld für die Kinder. Pas seulement l'argent pour
les habits, l'argent pour les enfants, Geld für Strom, pas seulement l'argent pour Geld l'électricité, für Reise, Geld für pas seulement Urlaub. réclamer l'argent pour les voyages et ainsi de suite. Der Steuerantreiber wird kommen Le collecteur d'impôts va venir und von uns verlangen zu bezahlen. et il va réclamer que nous payons. Genauso wie wir im Jahr 2025 bezahlt haben. Exactement comme nous avons payé pendant toute l'année 2025. Ich musste feststellen, dass die Tiefen ändern sich. Je dois faire ce constat que le chiffre a changé. Jetzt haben wir nicht mehr mit 25 zu tun, sondern mit 26. Nous n'avons plus affaire à 25, mais plutôt à 26. Aber Mais die Realitäten ändern sich nicht. les réalités ne changent pas. Die Anforderungen sind dieselben. Les défis sont les mêmes. Die Herausforderungen werden sogar größer. Les défis seront sûrement même plus grands qu'auparavant. Der Steuerantreiber, Le collecteur d'impôts, das Leben la vie, wird von uns Geld verlangen. demandera beaucoup de notre vie. Nicht nur Geld. Il ne va pas juste demander de l'argent. Der Tagenquoten an unsere Liebe wird stimuliert sein. Das heißt, unsere Liebe, der Steuereintreiber wird unsere Liebe stimulieren. Le collecteur d'impôts va sûrement donner un punch à notre amour. Nein, lass uns das einfacher sagen. Das Leben wird von uns Liebe verlangen. Ok, disons cela d'une façon simple. La vie va réclamer notre amour. Nicht nur Geld, Pas seulement de l'argent. Liebe. L'amour. Das Leben wird von uns Geduld verlangen. La vie va réclamer la patience de nous. Nicht nur Geld, Pas seulement l'argent. nicht nur Liebe, Pas seulement l'amour. sondern Geduld. Mais aussi de la patience. Das Leben wird von uns Langmut verlangen. La vie va demander que nous persévérons. Das Leben wird von uns Sanftmut verlangen. La vie va réclamer que nous soyons doux. Und hier ist die Frage, Et ici, c'est ma question. werden wir in der Lage sein, eine positive Antwort zu all diese Verlangen geben? Est-ce que nous serons dans la capacité de donner des réponses positives à toutes ces réclamations? Wenn wir aufrichtig sind Si nous sommes honnêtes und wenn wir nach hinten schauen, et que nous regardons derrière, dann werden wir erkennen und bekennen, dass wir eigentlich nicht in der Lage waren, im Jahr 2025 alles eine positive Antwort zu all diesen Herausforderungen zu geben. si nous sommes honnêtes, nous allons pouvoir accepter que nous n'avons pas pu donner une réponse à toutes ces réclamations de l'année passée. Keiner hier kann sagen, ich war in der Lage, die ganze Liebe zu geben, die ich geben sollte. Et personne de Jahr. nous ne peut dire, affirmer qu'il a donné une réponse à toutes ces réclamations d'amour du passé. Une réponse à tout l'amour exigé. À tout l'amour exigé du passé. Nicht, weil wir keine Liebe hatten, Pas parce que nous n'avions pas de l'amour, en nous, sondern weil wir nicht genug hatten, um zu geben. mais nous n'avons pas assez suffisamment eu pour donner. Ich nehme ein Beispiel. Et je prends un exemple. Dein Kind verlangt von dir Taschengeld. Ton enfant demande de l'argent de poche. Du kannst ihm Taschengeld geben. Tu peux lui donner de l'argent de poche. Aber wenn du nach draußen schaust, Mais quand tu regardes dehors, in deine Familie, dans ta in famille, deinen Freundeskreis, dans ton cercle d'amis, alle Menschen, die von dir etwas verlangen, tout ce que ces gens ont réclamé de toi, ou réclament de toi, das Geld, das ganze Geld, das sie von dir verlangen, l'argent qu'ils réclament de toi, eins ist klar. une chose est certaine. Du warst nicht in der Lage, alle zufriedenzustellen. Tu n'as pas été dans la mesure de pouvoir contenter tous ces gens.
Nicht weil du keinen Sinn oder weil du keinen Wunsch hattest, Pas parce que tu ne souhaitais pas cela, sondern weil du die Mittel nicht hattest. mais tu n'avais pas tout le matériel pour répondre Das à cela. heißt, Ça signifie von uns selber, que de nous-mêmes, wir können nicht alle Anforderungen des Lebens erfüllen. nous ne pouvons pas remplir toutes les réclamations de la vie. Der Steuereintreiber Donc- kam zu Petrus Et le collecteur d'impôts parle à Pierre und sagt ihm und stellt ihm eine Frage. et lui pose une question. Zahlt eure Lehrer nicht die Doppeldrachen? Paye votre maître nicht l'impôt exigé du temple? Lis le français, lis le français. Parce que tu as mélangé ça avec l'allemand. Est-ce que votre maître ne paye pas l'impôt du temple? Liebe Geschwister, Frères et sœurs, ich möchte euch etwas verraten, sehr schnell. j'aimerais vous révéler quelque chose. Es ist ihm schwer, das in Französisch zu übersetzen. C'est un peu difficile de traduire pour lui en français. Okay, wir werden das jetzt anders machen. Nous allons changer. Ich werde auf Französisch predigen und er wird das auf Deutsch übersetzen. Il va prêcher maintenant en français et je vais traduire en allemand. Das wird ihm leichter fallen. Ça sera plus facile pour lui. Les collecteurs d'impôts sont venus vers Pierre Die Steuereintreiber sind zu Petrus et gekommen. lui ont posé cette Und question. er hat ihm die Frage gestellt. Est-ce que votre maître paye l'impôt? Wird eure Meister das Steuer bezahlen? La vérité, c'est que Die Wahrheit ist, lorsque nous regardons ce texte dans son entier, wenn wir diese Bibelabschnitt in seine Ganze betrachten, la question de ce collecteur d'impôts n'était pas seulement adressée à Jésus. die Frage dieser Steuereintreiber war nicht nur zu Jesus gerichtet. Parce qu'à la fin de ce passage, Am Ende dieser nous Bibelabschnitt, lisons que wir lesen das, Jésus a payé l'impôt pour lui et pour Pierre. Jesus hat der Steuer nicht nur für ihn, sondern für ihn und Petrus bezahlt. Ah. Est-ce que votre maître, Die Frage war, zahlt eure Meister? mais c'était aussi une question indirecte, est-ce que tu payes ton impôt? Aber das war auch eine indirekte Frage zu Petrus. Bezahlst du auch selbst nicht deine Steuer? Pourquoi le passage que je partage avec vous ne concerne pas seulement Jésus, Deshalb die Bibelabschnitt, die ich mit euch teile, hat nicht nur mit Jesus Christus zu ça te tun. concerne et ça me concerne. Das betrifft dich und das betrifft mich Parce auch. qu'à la vérité, Weil die Wahrheit, nous sommes dans la position de Pierre. wir sind auf der Stelle Petrus. Et ce n'était pas une bonne position. Und das war keine einfache Position. Pourquoi? Warum? Nous savons que Pierre avait tout abandonné pour suivre Jésus. Weil Petrus hatte alles aufgegeben, um Jesus nachzufolgen. Il avait tout abandonné pour suivre Jésus. Hat alles aufgegeben, um Jesus nachzufolgen. Donc il n'avait pas d'argent pour payer l'impôt. Das heißt, Petrus hatte kein Geld, um die Steuer zu bezahlen. Je ne sais pas si c'était une moyen camouflée de demander à Pierre de payer l'impôt lorsque le collecteur d'impôt lui a parlé de Jésus, ou alors c'était pour leur dire à deux qu'il devait payer l'impôt. Ich weiß nicht, ob das eine Art des Verdecks war, um Petrus zu sagen, du sollst deine Steuer selber bezahlen, oder das betrifft beide. Pierre n'était pas dans la mesure de payer quoi que ce soit. Petrus war nicht in der Lage, irgendwas zu bezahlen. Il était pauvre. War arm. Il n'avait pas d'argent. Hatte kein Geld. Jésus lui-même n'avait pas d'argent. Jesus selbst hatte kein Geld. Au moins pour Jésus, on peut dire l'or et l'argent lui appartient. Für Jesus können wir sogar sagen, Silber und Gold gehört ihm. Mais qu'est-ce qu'on devait dire pour Pierre? Was könnte auch für Petrus sagen? Vide. War leer. Incapable de payer l'impôt. Unmöglich, seine Steuer zu bezahlen. La seule chose qui lui restait, Das Einzige, was hatte, c'était sa relation avec Jésus. das war seine Beziehung zu Jesus. Alléluia. Halleluja.
Dis avec moi la relation avec Jésus. Sag mit mir die Beziehung mit Jesus. Dis avec moi ma relation avec Jésus. Sag mit mir meine Beziehung mit Jesus. Comme j'ai dit tout à l'heure, Wie ich vorhin gesagt la habe, nouvelle année vient avec ses nouvelles exigences, das neue Jahr kommt mit seine neuen Anforderungen. avec de nouveaux défis. Mit neuen Herausforderungen. En argent, In Geld, en amour, in Liebe, en patience, in Geduld, dans tous les fruits de l'esprit. in alle Früchte des Je Geistes. voudrais te dire quelque chose. Aber ich möchte dir eins sagen. Toi comme moi, Du und ich, nous ne sommes pas capables de payer ce que la vie va nous demander en 2026. wir sind nicht in der Lage zu bezahlen, was der 2026 von uns verlangen wird. Je sais Ich weiß. que tu penses être au contrôle. Du denkst, du hast die volle Kontrolle. Ah, laisse-moi te Oh, dire. lass mich das C'est parce que sagen. tu n'as pas encore été confronté à une situation où tu regardes à gauche, tu regardes à droite, tu regardes en haut, tu regardes en bas. Devant, derrière, tu ne vois aucune solution. Du kannst jetzt sagen, ich bin unter Kontrolle, weil du noch nie in einer Lage gewesen warst, in einer Situation, wo du nach links schaust, nach rechts schaust, nach hinten schaust und du siehst keine Lösung. On ne t'a pas encore posé un diagnostic où tu penses que tout le ciel est tombé sur toi. Man hat dir keine Diagnostik gegeben, wo du denkst, oh, alles auf einmal kommt auf mich runter, der ganze Decke von Haus. Nous ne pouvons pas. Wir können es nicht. La seule chose qui nous reste, Das Einzige, was uns bleibt, et c'est ça le bonheur d'être enfant de Dieu. und das ist das Schönste, ein Kind Gottes zu sein. C'est ça le privilège d'être fils du royaume. Das ist das Privileg, ein Sohn der Königreich zu C'est sein. d'avoir Jésus. Ist Jesus Christus zu D'avoir haben. une relation avec Jésus. Ist mit Jesus eine Beziehung zu haben. Alléluia. Halleluja. Avec Mit Jésus, Jesus, Pierre ne s'est pas retrouvé sans solution. Petrus ist nicht ohne Lösung geblieben. En fait, Im Tat, avant même que Pierre ne pose le problème à Jésus, bevor Petrus sogar das Problem Jesus Christus Jésus gesagt hat, avait déjà adressé la situation. Jesus hat alles antizipiert und hatte schon eine Lösung für die La Bible Situation. dit Die Bibel sagt, qu'avant que Pierre n'entre dans la maison, bevor Petrus in Haus hineingetreten ist, Jésus lui a posé la question. Jesus hat ihm die Frage gestellt. Comme Guimé, avant que Pierre n'entre dans la maison. Bevor Petrus Et in Haus, si répondit-il, il le paie. Quand Pierre fut entré dans la maison, als Petrus in das Haus eintrat, la Bible dit, die Bibel sagt, Jésus prenant les devants. Jesus nahm das erste Schritt. Jésus prenant les devants. Jesus kam voraus. Ah, vous n'avez pas Zuvor. compris ça. Sie haben das nicht Je dis verstanden. que Jésus prenant les devants. Jesus kam zuvor. Jésus m'a envoyé ici pour te dire, je vais prendre les devants dans ta Jesus vie. ist für mir, hat mich hierher geschickt, um dir zu sagen, komm zuvor. Deux personnes ont compris, c'est pour eux. Zwei Ils Personen disent, haben das verstanden. le reste, vous n'avez rien compris. Der Rest haben das nicht verstanden. Vous avez déjà eu l'habitude de combattre par vous-même, Ihr habt schon die Gewohnheit bekommen, immer von sich selbst zu de kämpfen réfléchir par vous-même, und von sich selbst zu denken. d'aboutir à certains résultats par vous-même. Und in ein bestimmtes Ergebnis zu kommen durch eure Gedanken. Mais je voulais te dire quelque chose. Aber ich möchte dir eins sagen. Là où Dieu commence, Da wo Gott anfängt, c'est là où l'excellence de l'homme s'arrête. das ist da, wo das Beste von dem Menschen seine Grenze erreicht C'est hat. pour ça que lorsque je dis Jésus doit prendre les devants dans ta vie, Deshalb, wenn ich sage, Jesus Christus, komm zuvor in dein Leben, si tu avais compris ça, wenn du das verstanden tu devais hast, sauter de ta chaise et crier dann Alléluia. würdest du aufstehen und schreien Halleluja von deinem Sitz. Parce que Dabei, en disant Jésus prend les devants, indem ich sage, Jesus kommt zuvor, et je suis en train de vouloir te dire ich bin dabei dir zu sagen, que Jésus connaît ta situation même avant que tu ne le lui dises. dass Jesus Christus kennt deine Situation, bevor du ihn es sagst. Jésus connaît ton année avant même que tu ne saches, que tu n'expérimentes la première seconde de l'année. Jesus Christus kennt schon dein Jahr 2026, bevor du der erste Schritt in Dis dieses Amen Jahr très fort gemacht à hast. cette Sag parole. Amen, so laut. Alléluia. Halleluja. La Bible dit Die Bibel sagt, qu'avant que Pierre n'ouvre la bouche pour parler à Jésus, dass bevor Petrus den Mund aufgemacht hat, zu Jesus Christus zu reden, Jésus avait déjà commencé à adresser la situation. Jesus Christus hatte ihn angefangen, in der Situation darzustellen. Et il dit, Jésus prenant les devants lui demanda, Und die Bibel sagt, Jesus kam zuvor und sprach, qu'en penses-tu? was meinst du? Est-ce que les enfants de la maison doivent payer l'impôt ou bien alors ce sont les étrangers? Muss die Kinder des Hauses Steuer bezahlen oder die Fremden? En somme, Zusammengefasst, Jésus
Jesus Christus avait décidé hatte sich de entschieden, ne pas laisser son disciple dans les problèmes. seine Jünger nicht in die Probleme zu überlassen. Parce que comme vous allez le remarquer, Weil, wie ihr feststellen werdet, avant même de donner sa réponse, Pierre n'avait même pas consulté Jésus s'il doit payer l'impôt ou pas. bevor seine Antwort gegeben hat, hatte Petrus sogar Jesus Christus nachgefragt, ob Petrus selber die Steuer bezahlen soll. Hatte Jesus nicht gefragt. Hatte Jesus Christus nicht gefragt, ob Steuer bezahlen soll. Il a répondu à la place de Jésus. Hatte, wenn wir vorher lesen, dann sehen wir, dass sogar geantwortet anstatt Jesus. Et il a donné une réponse que Jésus lui n'aurait pas donnée. Hat eine andere Antwort gegeben, als die Antwort, die Jesus Christus geben könnte. Est-ce que il a donné une réponse que Jésus n'aurait pas donnée. Hat eine Antwort gegeben, was Jesus Christus nicht geben hätten. Est-ce que le maître paye les impôts? Bezahlt deine Meister keine Steuer? Pierre dit oui. Petrus sagt ja. Mais la réponse de Jésus nous montre que Jésus disait non. Aber die Antwort von Jesus zeigt uns, dass Jesus Christus hätte gesagt, nein, ich bezahle keine Steuer. Alléluia. Halleluja. Ça veut dire que Pierre s'est mis devant une situation très compliquée. Das bedeutet, Petrus hat sich durch seine Antwort auf eine schwierige Lage gebracht. Mais Jésus, Aber Jesus, Alléluia, Halleluja, mais Jésus aber Jesus a décidé de ne pas laisser son disciple dans les problèmes. hat sich entschieden, Petrus nicht in seine Jünger nicht in die Probleme zu überlassen. En 2026, In 2026, le Seigneur qui m'a donné cette parole der Herr, der mir diese Wort gegeben m'a hat, envoyé te dire, hat mich geschickt, um dir zu sagen, tu t'es peut-être toi-même embourbé dans un problème. du hast dich selbst in eine schwierige Lage gebracht, Mais je ne vais pas te laisser dans le problème. aber ich werde dir nicht diese Probleme lassen. Ceux-ci ont compris, je sais. Diese Seite haben verstanden, diese noch nicht. Le Seigneur dit, Der Herr sagt, je vais prendre les devants dans ta vie. ich werde Et quelle que soit la situation par laquelle tu passes, und egal in welcher Lage du dich befindest, je vais résoudre ça. ich werde das lösen. Même s'il s'agit de faire un miracle. Selbst wenn es geht, um ein Wunder zu tun. Ah, vous Sie haben dann richtig Non, je vais essayer avec les enfants. mit den Kindern probieren. Je parle aux enfants. Ich rede zu den Kindern. Le Seigneur dit Der Herr sagt, que dans tes études, in deinem Studium, la matière où tu penses que c'est compliqué, in der Fach, wo du denkst, dass es so kompliziert für dich il va prendre les devants Jesus Christus wird et ouvrir ton intelligence. und wird deine Intelligenz öffnen. Il va t'accorder la grâce devant tes enseignants. Wird die Gnade schenken vor deine Lehrer. Et là où tu as eu fier ou fume dans le passé, Und da, wo du 4 und 5 in der Vergangenheit gekriegt hast, il va te donner 2 et 1. wird dir 2 und 1 geben. Dis Amen à ça. Sag Amen. Alléluia. Amen. Jésus dans sa gloire, Jesus Christus in seiner Herrlichkeit. Jésus dans sa majesté, Jesus in seiner Majestät. comme un véritable Père. Wie ein wahrhaftiger Vater. C'est pour ça que j'ai joui de la prédication de tout à l'heure. Deshalb habe ich genossen das Evangelium. Le prédicateur Der nous a montré Prediger ce que c'est que le cœur d'un père. hat uns gezeigt, was das Herz ein Vater ist. Un père ne condamne pas. Ein Vater verdammt nicht. Un père ne laisse pas son enfant dans les problèmes sans résoudre le problème. Ein Vater lässt nicht seine Kinder in Probleme ohne eine Lösung zu bringen. Il intervient. Kommt zuvor. Il intervient. Setzt sich ein. Même si ça signifie qu'il doit renoncer à ses principes. Selbst wenn es geht, seine eigenen Prinzipien aufzugeben. Ah, dis avec moi, Jésus est mon Père. Sagt mir, Jesus ist mein Vater. Vous êtes timide. Ihr seid so schüchtern De heute. toutes les manières, si vous n'êtes pas excité par ma prédication, moi-même je suis excité par vous. Sowieso, wenn nicht begeistert von meinem Predigt, ich bin selber begeistert. Nous voyons le Seigneur Wir sehen hier den Herrn dans sa toute puissance, in seiner ganzen Macht, dans son omniprésence, in seiner Allgegenwesen, Allgegenwart, dans son omniscience, in seiner Allgegenwesen, Allwissenheit, Allwissenheit, dans sa toute puissance, in seiner Allmacht intervenir
pour une question triviale dans la vie de son disciple. Der setzt sich für eine einfache, simple, Nicht bedeutende Sache. nicht bedeutende Sache in den Leben seiner Jünger. À combien de plus forte raison Wie viel mehr interviendra-t-il pour toi? wird er sich einsetzen für dich? Il ne va pas te laisser tomber. Er wird dich nicht im Stich lassen. Il ne va pas te laisser tomber. Er wird dich nicht im Stich lassen. Et le Seigneur dit, Und der Herr sagt, tu ne vas pas seul dans cette situation. du geh nicht allein in diese Situation. Va, Geh. pêche. Fang an. Le premier poisson que tu vas arrêter, Der erste Fisch, den du kriegen wirst, ouvre sa bouche. öffne seinen Mund. Il y a une pièce d'argent dans sa Es bouche. gibt eine Drachme. Prends in seinem cette Mund. pièce. Nimm diese Drachme, Va payer pour toi et pour moi. geh und bezahl für dich und für mich. Alléluia. Halleluja. Paye pour toi et pour moi. Bezahl für dich und für mich. Vous voyez, Siehst ihr? le secret pour expérimenter la bénédiction divine en cette année 2026, Das Geheimnis und der Segen zu erleben in das Jahr 2026 sera une communion parfaite entre toi et le Seigneur Jésus-Christ. wird eine vollkommene Gemeinschaft zwischen Jesus und dich im Jahr 2026. Et si tu nourris cette relation, Und wenn du diese Beziehung ernährt et si tu bâtis cette communion, und wenn du baut diese Gemeinschaft, Dieu va te révéler des trésors cachés. Gott wird dich verborgene Schätze offenbaren. Alléluia. Halleluja. Dieu va te révéler des trésors cachés. Gott wird dich verborgene Schätze offenbaren. Ce sera une histoire entre toi et Jésus. Das wird eine Geschichte zwischen Jesus und dich. L'année vient avec ses défis, Das Jahr kommt mit seinen Herausforderungen. mais je suis avec Jésus. Aber ich bin mit Jesus. L'année vient avec ses exigences, Das Jahr wird kommen mit seinen Anforderungen. mais je suis avec Jésus. Aber ich bin mit Jesus. Je ne suis pas seul. Ich bin nicht allein. Il va payer pour lui et pour moi. Er wird für ihn und für mich bezahlen. Dis avec moi, pour lui et pour moi. Sag mit mir für ihn und für mich. Deux personnes ont répondu, dis avec moi, pour lui et pour moi. Zwei Personen haben geantwortet. Sag für ihn und für mich. C'est pourquoi nous devons mettre un point particulier à notre relation avec le Seigneur. Deshalb müssen wir ein bisschen mehr betonen auf diese Punkt der Beziehung zwischen zwischen Jesus und uns. Parce qu'il a des trésors Weil hat Schätze, que nous n'avons pas. die wir nicht haben. Il a une source d'amour Hat eine Quelle des Liebe, que nous n'avons der pas. Liebe, das wir nicht haben. Il est la patience incorporée Ist der vollkommene Geduld, que nous n'avons pas. das wir nicht haben. Il a toute la douceur. Hat die ganze Sanftheit. Il est l'agneau. Ist das Lamm. Et si nous nous confions à lui, Und wenn wir uns ihn wenden, alors pour chaque situation de nos vies, dann wird in jeder Situation unseres Lebens, il va dire, ceci est pour toi et pour moi. wird sagen, das ist für dich und das ist für mich. Pour toi et pour moi. Für dich und für mich. Alléluia. Halleluja. Avant que nous ne nous levions et prions, Bevor wir aufstehen und wir beten, je voudrais dire à chaque enfant de Dieu dans cette ich salle, möchte zu jedem Kind Gottes in diesem Raum qu'à la sagen, lumière de ce que nous voyons comme intervention de Jésus dans la vie de Pierre, dass in der Licht, was wir gerade sehen in dem Leben Petrus, il n'y a aucun serviteur de Dieu. es gibt keine Diener Gottes, Il n'y a aucun enfant de Dieu es gibt keine Kind Gottes, qui va s'en aller perdant dans sa relation avec Jésus. der als Verlierer in seine Beziehung mit Jesus Christus nach Hause gehen wird. C'est Jésus qui t'a appelé à le suivre. Jesus hat dich berufen, ihm nachzufolgen. De même qu'il avait appelé Pierre à le suivre. Genauso wie Petrus gerufen hatte, ihm zu folgen. Il connaît ce que ça t'a coûté de le suivre. Weiß, was es dir gekostet hat, ihm nachzufolgen. Et je voudrais te dire quelque Und chose. ich möchte dir eins sagen. Il n'est pas insensible Ist nicht gleichgültig, pour ne pas
agit en ta faveur. und nicht zu deiner Gunst zu handeln. Aie confiance en Jésus. Vertraut Jesus. Parce que Jésus, Weil Jesus à la lumière de la vérité de ce passage, im Blick auf diese Bibelabschnitt, die wir gelesen haben, est en train de te dire et il est en train de me dire, ist dabei, dir zu sagen und mir zu sagen, aie confiance. vertraut ihn. Je fais de tes fardeaux mes fardeaux. Ich mache aus deinen Lasten meine Lasten. Je fais de tes soucis mes soucis. Ich mache aus deinen Sorgen meine Sorgen. Je fais de tes problèmes mes problèmes. Ich mache aus deinen Problemen meine Probleme. Je fais de tes défis mes défis. Ich mache aus deinen Herausforderungen meine Herausforderungen. Je fais de tes tristesses mes tristesses. Ich mache aus deiner Traurigkeit meine Traurigkeit. Alléluia. Halleluja. Même lorsque tu ne seras pas capable de payer ce que tu dois payer, Und selbst wenn du in der Lage sein wirst, nicht zu bezahlen, was du bezahlen musst, même s'il est nécessaire que j'opère un miracle, je l'opérerai pour toi. selbst wenn es nötig wäre, eine Wunder zu tun und das zu lösen, werde ich es tun. Alléluia. Halleluja. La vie à laquelle nous sommes appelés en 2026 Das Leben, worauf wir berufen sind in das Jahr 2026, à la lumière de la parole que le Seigneur nous donne, anhand des Lichts, was der Herr uns heute gibt, c'est une vie sans pareil. ist ein Leben, die wir nie zuvor erlebt hatten. Nous avons le privilège Wir haben das et Vorrecht l'occasion de connaître Jésus comme un ami exceptionnel qui nous conduit sur le chemin. Wir haben das Vorrecht und die Gelegenheit, Jesus Christus als einen Freund, die wir noch nie zuvor gekannt haben, auf dem Weg zu haben. Tu l'as déjà connu comme un ami, Du hast ihn wahrscheinlich als einen Freund gekannt, mais à cette année 2026, aber in diesem Jahr 2026, le Seigneur veut se révéler à toi comme un ami exceptionnel. der Herr möchte dich offenbaren als ein Freund, der exceptionell ist. Tu l'as déjà connu comme un père, Du hast ihn sogar als Vater gekannt. mais il veut t'amener dans une nouvelle dimension de la paternité en Christ. Möchte dir auf eine höhere Ebene der Väterlichkeit in Christus zu bringen. Il va te donner d'expérimenter sa puissance. Wird dir dazu bringen, dass du seine Macht erlebt. Et il va déposer entre tes mains ses trésors cachés. Und wird in deine Hände verborgene Schätze legen. La seule chose qu'il attend de nous, Das Einzige, was von uns erwartet, c'est que nous déposions chaque jour nos besoins entre ses mains. ist, dass wir täglich, jeden Tag unsere Bedürfnisse in seine Hände legen. Amen. Amen. Pour l'année 2026, Im Jahr 2026, tu sais où tes problèmes doivent être déposés. du weißt jetzt, wo deine Probleme gelegt werden sollen. Entre les mains de Jésus. In die Hände Jesus. Entre les mains de In Jésus. die Hände Jesus. Pour toi et pour moi. Für dich und für mich. Ensemble. Zusammen. Ensemble. Zusammen. Ensemble, nous vaincrons. Zusammen, gemeinsam werden wir überwinden. Ensemble, nous réussirons. Gemeinsam werden wir Erfolg haben. Nous allons nous lever Wir werden jetzt aufstehen. et nous allons faire une proclamation. Wir werden jetzt eine Proklamation machen. Cette proclamation est très importante. Diese Proklamation, diese Bekenntnis ist sehr wichtig. C'est une proclamation qui va sceller ton année Das 2026. ist eine Bekenntnis, die dein Jahr 2026 binden wird. Parce qu'il y a des trésors cachés que le Père veut te révéler. Weil es gibt verborgene Schätze, was der Vater dir offenbaren möchte. J'aimerais que tu prennes conscience de la présence de Dieu ici maintenant. Ich möchte, dass du jetzt die Gegenwart Gottes wahrnimmst an diesem Ort. Ne regarde ni à gauche ni à droite. Schau nicht nach links, schau nicht nach rechts. Concentre-toi sur Jésus Setz deinen Fokus auf Jesus et parle-lui. und sprich zu ihm. Dis Seigneur Jésus, Sag, Herr Jesus,
tes biens m'appartiennent. Deine Güte gehört mir. Seigneur Jésus, Herr Jesus, tu mets à ma disposition tout ce qui t'appartient. du stellst mir alles zur Verfügung, was dir gehört. Wir machen das jetzt. Ich spreche auf Französisch. Die auf Französisch sprechen, sagen es nach mir und danach wird er auf Deutsch und dann die Deutsch sprechen, sagen. Tu mets à ma disposition tout ce qui t'appartient. Du stellst mir alles zur Verfügung, was dir gehört. Tes greniers sont une source de richesse pour moi, Seigneur. Deine Scheune ist eine Quelle des Reichtums für mich, Herr. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Mes factures, c'est ensemble que nous allons les payer, Seigneur. Meine Rechnungen werden wir zusammen es bezahlen, Herr. C'est avec toi que nous allons partager les coûts, Seigneur. Mit dir werden wir die Kosten teilen, Herr. C'est avec toi que je vais accomplir tous mes devoirs cette année, Seigneur. Mit dir werde ich alle meine Verpflichtungen in Erfüllung bringen, Herr. Tous mes défis, Alle meine Herausforderungen seront mis hors d'état de nuire werden zunichten gebracht werden. avec toi, Seigneur. Mit dir, Herr. Herausforderungen zunichte gebracht. C'est avec toi, Seigneur, que j'accomplirai mon travail quotidien. Mit dir werde ich meine tägliche Arbeit erfüllen, Herr. Et tout combat dont j'ai pensé que je ne pourrais pas remporter la victoire, je vais remporter la victoire. Und alle Kämpfe, die ich gedacht habe, ich werde nicht besiegen, werde ich es mit dir besiegen. Im Namen Jesus. Ich proklamiere, Au nom de Jésus, je proclame que sur le chemin de l'année 2026, je ne suis pas seul. Auf dem Weg des Jahres 2026 bin ich nicht allein. Je suis avec Jésus. Ich bin mit Jesus Sur le chemin de la victoire. auf dem Weg des Sieges. Je suis avec Jésus. Ich bin mit Jesus Sur le chemin de la santé. auf dem Weg des Gesundheit. Je suis avec Jésus. Ich bin mit Jesus Sur le chemin de la prospérité. auf dem Weg der Wohlstand. Je suis avec Ich Jésus. bin mit Jesus Sur le chemin de la gloire. auf dem Weg der Herrlichkeit. Je suis avec Ich Jésus. bin mit Jesus Sur le chemin de la satisfaction. auf dem Weg der Zufriedenheit. Je suis avec Ich Jésus. bin mit Jesus Sur le chemin du bonheur. auf dem Weg des Glücks. Je suis avec Jésus. Ich bin mit Jesus Sur le chemin de la protection. auf dem Weg des Schutz. Je suis avec Ich Jésus. bin mit Jesus. Et je suis plus que vainqueur. Ich bin
mehr als Überwinder. Par Jésus-Christ qui me fortifie. Durch Jesus Christus, der mich stärkt. Par Jésus-Christ qui m'aide. Durch Jesus Christus, der mir hilft. Et par Jésus-Christ qui me secoue. Mit Jesus Christus, der mich zu Hilfe kommt. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. Asseyons-nous. Lass uns sitzen. En fait, In Tat, ce que je viens de partager avec vous, das, was ich mit euch geteilt habe, c'était l'introduction à mon exhortation. das war nur die Anleitung zu meiner Ermutigung. Vous vous souvenez que je vous ai dit que je voudrais vous partager 3 clés pour entrer en possession des trésors cachés. Ihr habt euch erinnert, dass ich von 3 Schlüsseln gesprochen habe, die der Zugang zu den verborgenen Schätzen bringen wird. Maintenant, je voudrais attirer votre attention sur 3 choses. Jetzt möchte ich euch eure Aufmerksamkeit auf 3 Sachen ziehen. Je vous assure que je ne serai pas long. Ich verspreche euch, ich werde nicht lang sein. 3 clés 3 Schlüssel, qui vont nous ouvrir les portes des banques du royaume. die uns die Tür der Schätze der Königreich öffnen werden. Nous avons vu la toute-puissance de Jésus. Wir haben das ganze Macht, das Macht Jesu Christus Nous gesehen. avons vu l'omniprésence de Jésus. Wir haben seine Allgegenwart gesehen. Nous avons vu l'omniscience de Jésus. Wir haben seine Allwissen Jesus gesehen. Et nous avons vu comment Jésus prend soin des siens. Und wir haben gesehen, wie Jesus Christus für seine sorgt. Mais la vérité, c'est que Aber die Wahrheit ist, c'est ce genre de message qui nous plaît. dass es solche Predigt, die uns gefällt. Où on nous montre toute la responsabilité que Jésus prend. Wo uns gezeigt wird, die ganze Verantwortung, was Jesus Christus übernimmt. Combien Jésus opère ses miracles. Wie viel Jesus Christus seine Wunder tut. Et lorsqu'il est venu de parler de notre responsabilité, Und wenn man kommt zu dem Punkt, über unsere eigenen Verpflichtungen zu reden, ça devient très compliqué. dann wird das Ganze plötzlich kompliziert. Parce que nous aurions voulu que Jésus fasse tout. Weil wir wollen gerne, dass Jesus Christus alles allein erledigt. Mais ce soir, Aber heute Abend, je voudrais te montrer 3 choses ich möchte dir 3 Sachen zeigen de ce passage aus diesem Bibelabschnitt, qui ont provoqué le miracle qui a été accompli. die das Wunder in Bewegung gesetzt hat. Et ce sont les 3 clés Und das sind die 3 qui Schlüssel, vont te donner accès au trésor die dir der Zugang Caché gegeben du wird Royaume. zu den Schätzen des Königreichs Gottes bringen wird. Alléluia. Je veux ensemble qu'on lise le verset 27. Ich möchte, dass wir Vers 27 zusammen lesen. La Bible dit Die Bibel sagt, que c'est Jésus qui parle maintenant. hier spricht Jesus. Il dit, toutefois, ne semons pas le trouble se chaisant. Damit wir ihnen aber keine Ärgernis geben. Nous avons compris que, en ce qui concerne Jésus, Wir haben verstanden, was Jesus Christus angeht, il n'était pas obligé de payer l'impôt. war nicht verpflichtet, das Steuer zu bezahlen. C'était clair que c'est les étrangers qui doivent payer. Das war klar, dass nur Fremde sollten die Steuer bezahlen. Lui, en tant que fils, Als Sohn, il ne devait pas payer. dürfte nicht bezahlen. Il était dans ses droits War in seinem Recht, de ne pas payer. nicht zu bezahlen. Mais il a fait une chose Aber hat eins getan, que tu dois faire, das du tun que sollst, je dois faire, das ich tun et que soll nous devons faire chaque jour und dass wir jeden Tag tun sollen, si nous voulons bénéficier du royaume de Dieu. wenn wir das Königreich Gottes gewinnen Si nous möchten. voulons que la banque du ciel nous soit ouverte. Wenn wir wollen, dass die Banken des Himmels uns geöffnet werden. La première chose que Jésus a faite, Das erste, was Jesus Christus getan hat, c'est qu'il a milité pour la paix. hat erstmal gekämpft für Frieden. Il a choisi le chemin de la paix. Hat sich entschieden für den Weg des Friedens. Il s'est décidé pour la paix. Hat eine Entscheidung
getroffen, den Weg der Frieden zu nehmen. Il pouvait réclamer son droit. Könnte auf seine Recht bestehen Et dit, je suis un fils. und sagen, ich bin ein Sohn. Je n'ai pas besoin de payer. Ich brauche nicht zu bezahlen. Et s'il l'avait fait, Und wenn es getan hätte, il aurait créé un problème entre Pierre et les collecteurs d'impôts. dann hätte ein Problem gebracht zwischen Petrus und diese Steuerantreiber. Parce que Pierre Weil Petrus, avait déjà promis que non, Jésus paye. weil hatte schon versprochen, dass Jesus Christus bezahlen wird. Et maintenant, si Jésus lui disait que non, je n'ai pas besoin de payer, donc je ne paye pas, c'était les problèmes. Und wenn Jesus Christus gesagt hätte, ich darf nicht bezahlen, dann werde ich auch nicht bezahlen, dann hätte Petrus Probleme gehabt. Mais Jésus, Aber Jesus, il a renoncé à ses droits. hat auf seine Recht Il a renoncé à sa justice. verzichten. Hat auf seine Gerechtigkeit verzichten. Il a renoncé à lui-même. Hat auf sich selbst verzichtet. Il a choisi et il s'est décidé pour la paix. Hat gewählt und hat sich entschieden für Frieden. Il a choisi de ne pas avoir de conflit avec Pierre. Hat sich entschieden, keinen Konflikt mit Petrus zu haben. Pierre, Petrus, que penses-tu? was denkst du? Est-ce que les fils payent? Darf die Söhne Ou bezahlen bien ce sont les étrangers? oder sind die Fremde? Ce sont les étrangers. Das sind die Fremde, die bezahlen sollen. Tu vois donc que tu m'as mis dans les problèmes. Dann siehst du, wenn du das so sagst, dann hast du mich in Probleme gebracht. Mais ce n'est pas plus grave. Aber das ist nicht, On va résoudre ça. ist nicht schlimm. Wir werden das lösen. Va pécher. Geh mal hängen. On va payer. Wir werden bezahlen. Jésus a choisi la paix Jesus entre lui et Pierre. hat sich entschieden für Frieden zwischen Petrus und ihn selbst. Jésus a décidé qu'il y aura la paix entre Pierre, lui, et les collecteurs d'impôts. Jesus Christus hat sich entschieden, dass Frieden werden zwischen ihr, Petrus und ihn und die Steuerantreiber. Voici ma question. Das ist meine Frage zu dir. Est-ce que tu es engagé à la paix? Hast du dich entschieden für Frieden? Laisse-moi te dire quelque chose. Ich möchte dir eins sagen. Si tu vas être un avec Jésus cette année 2026, Wenn du möchtest, eins mit Jesus Christus im Jahr 2026 zu sein, et jouir des trésors qu'il a cachés, spéciaux et réservés pour cette année-ci, und zu genießen alle Schätze, was für dich vorbereitet in dieses Jahr 2026, il faut que tu t'engages à vivre en paix avec tout le monde. du musst dich entschieden, in Frieden zu leben mit allen Menschen. Il faut que tu te décides. Du musst dich entscheiden. Je vais chercher la paix avec tout le monde. Ich werde Frieden suchen mit allen Menschen. On se connaît. Wir kennen uns. On se connaît bien. Keiner kann sich verborgen. Wir kennen uns. Nous connaissons comment nous défendons nos droits. Wir kennen uns, wie wir auf unsere Rechte bestehen. Mais Jésus nous dit, Aber Jesus Christus pour sagt, cette année 2026, dieses Jahr 2026, le chemin, der Weg c'est rechercher la paix. ist der Weg, Frieden zu suchen. Et rechercher la paix Und Frieden zu suchen signifiera que tu sois capable de renoncer à tes droits, bedeutet, dass du auf deine Rechte verzichten de sollst. renoncer à avoir raison, Verzichten, Recht zu haben. de renoncer Non, il faut que tu sois capable de pardonner. Du musst in der Lage sein zu vergeben. Ce que je suis en train de dire n'est pas quelque chose de facile, Das, was ich zu uns sprich, ist nicht irgendwas Leichtes. mais c'est conditionnel. Aber das ist eine Bedingung. C'est sine qua non Das ist entscheidend pour les trésors cachés que Dieu veut nous révéler. für die Schätze, die verborgen sind, was Gott uns offenbaren möchte. Je suis venu t'exhorter. Ich bin gekommen, um dich zu La ermutigen. portion, la part qui te revient, Der Anteil, was dir gehört, c'est de marcher en paix avec ton partenaire, ton époux et ton épouse. ist in Frieden mit deinem Ehepartner, deiner Frau oder deinem Ehemann. De pardonner à ton époux et à ton épouse. Deine Ehemann und deine Ehefrau zu vergeben. Et de lui pardonner chaque jour. Und uns jeden Tag zu vergeben. Chaque jour. Jeden Tag. Chaque jour. Jeden Tag. Nous devons être de vrais chrétiens. Wir müssen wahrhaftige Christen
sein. Il nous faut commencer à être de vrais chrétiens. Wir müssen anfangen, wahre Christen zu sein. Seigneur, combien de fois est-ce que je dois pardonner à mon prochain? Herr, wie viel mehr soll ich meine Nächste vergeben? Si tu n'as pas encore pardonné 70 fois, 7 fois, 7 fois, 7 fois, Wenn du noch nicht 77 mal 7, 7 mal 7 vergeben hast, tu dois pardonner. du musst nochmal Et chaque vergeben. jour. Und jeden Tag. Parce que c'est chaque jour Weil jeden que nous Tag, devons prendre la décision dass wir die Entscheidung treffen sollen, de vivre en paix in Frieden zu leben. avec tout le monde. Mit allen. Dis Amen à ça. Sag Amen zu diesem Wort. Non, dis Amen très fort. Sag Amen mit Überzeugung. Jésus pouvait défendre ses droits. Jesus Christus auf seine Recht bestehen. Il pouvait dire, je n'ai pas besoin de payer. Könnte sagen, ich brauche nicht zu bezahlen. Mais Aber il a choisi le chemin de la paix. hat sich entschieden für den Weg des Friedens, Afin qu'il n'y ait pas de problème. damit es keine Probleme gibt. Il a renoncé à un principe. Hat auf seine Prinzipien aufgegeben. C'est un principe que le Fils ne paye pas. Das war ein Prinzip, dass der Sohn nicht bezahlen muss. La promptitude à pardonner. Die Bereitschaft zu vergeben. De supporter une injustice. Eine Ungerechtigkeit zu ertragen. De laisser quelque chose sur laquelle nous pensons avoir droit. Einfach aufzugeben zu einer Sache, wo wir denken, wir haben Recht. Et de dire, Seigneur, je choisis le chemin de la paix. Und das zu verzichten und zu sagen, Herr, ich entscheide mich auf den Weg des Friedens. Amen. Den Weg des Friedens. Amen. Dis avec moi, Jésus est ma paix. Sagt mit mir, Jesus ist mein Frieden. Dis avec moi, Jésus est ma paix. Sag mit mir, Jesus Christus ist mein Frieden. Ne dois pas dire avec moi, Jésus est ma Schläft paix. nicht. Sag mit mir, Jesus ist mein Frieden. Maintenant, si Jésus est ta paix, Das bedeutet, wenn Jesus Christus dein Frieden ist, il est aussi la source de ta paix. ist auch die Quelle deines Friedens. Il ne te donne pas seulement la paix, Gibt dir nicht nur Friedens, mais il s'offre à toi pour que tu puises en lui la paix que tu dois avoir avec tout ton. aber gibt sich dir hin, damit du in ihm die Quelle findest, zu schöpfen, Frieden und Menschen um dich herum zu vergeben. Amen. Amen. Cette année, Dieses Jahr, 2026, Jahr 2026, c'est l'année de la paix entre toi et ton conjoint. das ist das Jahr des Friedens zwischen dich und deinem Ehepartner. Amen. Si ton conjoint est ici, regarde-le dans les yeux. Wenn dein Ehepartner hier ist, schau ihn in die Augen. Si ta femme et ton épouse est ici, regarde-la dans les yeux. Wenn deine Frau und dein Ehemann da ist, schau ihn in die Augen. Et dis-lui, Und sag ihm, l'année 2026, das Jahr 2026 c'est l'année de la paix. ist das Jahr des Friedens. Je vais militer pour la paix. Ich werde alles kämpfen für Frieden. Et toi, milite aussi pour la paix. Und du sollst auch für den Frieden kämpfen. Sois un agent de paix. Sei ein Agent des Friedens. Moi, je vais être un agent de paix. Ich werde ein Agent des Friedens sein. Maîtrise tes émotions. Du sollst deine Emotionen Maîtrise ta zusammenhalten. colère. Du sollst deine Wut Maîtrise zusammenhalten. tes sentiments et tes réactions. Du sollst deine Reaktionen zusammenhalten. Moi, je ferai de même. Ich werde selber Parce dasselbe que tun. l'année 2026, Weil das Jahr 2026, il nous faut vivre dans la paix. wir müssen in Frieden C'est leben. ainsi que nous allons puiser dans les trésors cachés du ciel. So werden wir in der verborgenen Schätze der Himmel schöpfen. Amen. Amen. Non, Madame Gemkang, je ne vous ai pas vu parler. Madame Genkan, Non, je vous réprimande au nom de Jésus. Madame Genkan, Écoutez. weise euch Ne zurecht. m'irritez pas. Ihr sollt mich nicht irritieren. Ne m'irritez pas. Ihr sollt mich nicht irritieren. Parce que pendant que le Seigneur est en train d'agir, vous êtes en train de vous amuser. Weil während der Herr dabei ist zu handeln, dabei zu spielen. Après, vous allez me déranger au téléphone pendant des heures et des heures et des heures et des heures. Und danach werden wir mich stören am Telefon Stunden und Stunden lang. Dis-lui que l'année 2026 c'est une année de paix dans votre maison. Sagt ihr, dass das Jahr 2026 wird ein Jahr des Friedens sein. Commencez à parler, commencez à Fang parler. an zusammen zu reden. Prenez l'enfant. Vous Jedermann soll das Kind nehmen. Maman, prends l'enfant. Nimm das Kind, Oma.
L'enfant ne sera pas une raison pour vous distraire. Das Kind wird keine Grund sein, um euch zu stören. Rapproche-toi de lui. Du solltest ihm nahe kommen. Du Abbas, solltest Abbas. ihm nahe kommen. C'est très facile de dire Amen, Alléluia. Das ist einfach zu schöne Ermutigung, Halleluja zu sagen. Jésus va faire le miracle, Alléluia. Jesus Christus wird Wunder tun, Halleluja. Mais lorsqu'il est venu l'heure de dire je veux la paix Aber wenn die Stunde gekommen ist, um zu sagen, ich möchte Frieden et payer le prix pour cette paix, und den Preis zu bezahlen für diesen Frieden, les gens commencent à jouer à... Non, non, vous n'allez pas nous jongler. die Menschen fangen an, Geistliche zu spielen. Ne, ihr werdet uns nicht Cette année-ci, mit uns spielen. ce sera l'année de paix dans votre maison. Das wird ein Jahr des Friedens in eurem Ehepaar. Dis-lui, je m'engage à la paix. Sag ich entscheide mich für Frieden. Dis, je m'engage à la paix. Je choisis le chemin de la paix. Ich entscheide mich für den Weg des Friedens. Je vais renoncer à mes droits. Ich werde auf meine Rechte Non. verzichten. Je renonce à mes droits. Ich verzichte auf meine Rechte. Je refuse d'avoir raison. Ich verzichte, Recht zu haben. Dis. Sag ihn. Das ist Je serai un homme paisible. ich werde ein sanftmütiger Mann sein. Je serai une épouse paisible. Ich werde eine Frau, der Friedensstifter werden. Continue à parler. Sprich weiter. Parce que s'il n'y a pas de guérison Wenn es keine richtige Heilung gibt, à ce niveau-ci, an diesem Punkt, nous aurons perdu notre temps. dann haben wir unsere Zeit vergeudet. Et je ne suis pas venu ici perdre mon temps. Und ich bin nicht gekommen, um meine Zeit zu vergeuden. Luson, dis à ta femme, je serai un homme de paix. Sag zu deiner Frau, ich werde ein Mann der Frieden sein. Parce que tu me regardes comme une statue. Du schau mir Ce n'est pas à moi que tu dois dire, c'est à ta femme. Nicht zu mir sollst du sagen. Tournez-vous, vous regardez. Schaut sie in die Tournez les Augen. chaises. Dis-lui, je serai un homme de paix. Sag, ich werde ein Mann der Frieden sein. Je m'engage à renoncer à mes droits. Ich entscheide mich, auf meine Rechte zu verzichten. Madame, dis-lui, je m'engage à renoncer à mes émotions et à ma colère et à mon irritation. Ich entscheide mich, zu verzichten auf meine Emotionen, meine Wut und alles. Dis-lui, tu vas expérimenter la paix dans ton foyer. Sag ihn, du wirst Frieden in deiner Ehe erleben. Dis à ton mari, tu vas rentrer trouver la paix dans cette maison. Du wirst nach Hause jedes Mal kommen und Frieden finden in dieses Haus. Et dis à ta femme, Und je sag vais zu deiner t'apporter Frau. la paix dans la maison. Sag zu deiner Frau, ich werde Frieden nach Hause bringen. Parce qu'il ne peut pas avoir de prospérité lorsqu'il n'y a pas la paix. Weil es gibt keine Wohlstand, wenn keine Frieden gibt. Amen. L'Ukraine ne peut pas prospérer en ce moment-ci. Ukraine kann keine Wohlstand erleben in diesem Moment. Est-ce que nous sommes d'accord? Sind wir einverstanden? Parce qu'il n'y a pas de paix. Weil es gibt keine Frieden. Ils sont en guerre. Sie sind im Krieg. Et comment est-ce que vous espérez que dans un foyer qui est en guerre, chaque jour, chaque temps, que le foyer la prospère? Wie soll ihr erwarten, dass in einer Ehe, wo jeden Tag Krieg geht, dass Wohlstand stattfindet? Où chaque jour ce sont les accusations. Wo jeden Tag nur Klagen gibt. Où il n'y a pas de pardon. Wo es keine Vergebung gibt. Où chacun veut défendre, j'ai raison. Wo jeder sagen möchte, dass Recht hat. Nous allons prospérer au nom de Jésus. Wir werden Wohlstand haben im Namen Jesus. Nous allons prospérer au nom de Jésus. Wir werden Wohlstand haben im Namen Jesus. Tu es au bon endroit ce Du soir. bist an der richtigen Ort. Alléluia. Halleluja. Certainement, tu ne savais pas où tu venais. Wahrscheinlich wusstest du nicht, Mais tu es arrivé au bon endroit. wohin du gehst. Aber du bist an den richtigen Ort gekommen. Melchior, je sais que tu portes l'enfant. Melchior, ich weiß, dass du das Kind trägst. Mais je veux que tu parles à ton épouse. Ich möchte, dass du deine Frau sprichst. Et que tu lui dises, Dass du ihr sagst, tu auras la paix dans notre maison. du wirst Frieden in unser Haus haben. Il y aura la paix
Es wird Frieden in unser Haus Tu peux sein. compter sur moi, il y aura Du la paix. kannst auf mich zählen. Il y aura la paix. Wird Frieden geben. Gloire à Dieu. Preis den Herr. La deuxième chose que je voudrais vous montrer rapidement, Die zweite Schlüssel, die ich euch zeigen möchte, sehr schnell, c'est que Jésus dit à Pierre, Jesus sagt zu Petrus, Jésus dit à Pierre, Jesus sagt zu Petrus, lève-toi, steh auf, va à la rivière, va au fleuve geh am Fluss et pêche. und fäng an. Fisch an. Ne? Il n'y a rien que Jésus va demander de toi, va exiger de toi et de moi, dont nous ne sommes pas capables. Nichts wird Jesus Christus von uns verlangen, was wir nicht in der Lage werden zu tun. Alléluia. Halleluja. Jésus aurait pu dire à Pierre, Jesus hätte zu Petrus gesagt, assieds-toi. setz dich hin. Je vais ouvrir les écluses des cieux là. Ich werde die Türe der Himmel öffnen. Et comme la manne était tombée, une pièce va nous tomber du ciel. Wie der Manna herabgekommen ist, werde eine Mütze kommen. Non, il n'a pas fait ça. Hat das nicht getan. Il a dit à Pierre, Hat zu Petrus dans gesagt, le domaine de tes capacités, in der Bereich deiner Fähigkeit, dans le domaine de ton talent, in der Bereich deiner Talente, dans le domaine de ta formation, in der Domäne deiner Ausbildung, dans le domaine de ton don, in der Domäne deiner Gabe, dans le domaine de ce que tu peux faire et ce que tu connais faire. und in der Bereich, die du weißt, was zu tun ist und in der Lage bist, es zu tun, C'est là que je vais te bénir. da werde ich dich segnen. Il n'a pas demandé à Pierre quelque chose dont il n'était pas capable. Hat nicht zu Petrus was verlangt, was nicht in der Lage war zu tun. Va et pêche. Geh und fisch an. Tu connais la pêche. Du kennst Fischen. Alléluia. Halleluja. Le Seigneur m'a demandé de te dire, Der Herr hat mir gesagt, dass ich dir sagen soll, qu'il ne va pas exiger de toi quelque chose que tu ne peux pas faire. dass nicht von dir etwas verlangen wird, dass du nicht in der Lage bist, es zu tun. Mais de l'autre côté, Aber auf der anderen Seite, il faut que tu saches du sollst wissen, que ce qu'un homme est capable de faire, Dieu ne va pas accomplir le miracle pour faire ça. dass was ein Mensch in der Lage ist zu tun, Gott wird es nicht an Wunder bringen. Amen. Amen. Il n'a pas dit, Pierre, Hat nicht gesagt, Petrus, regarde un peu. schau mal. Et un poisson est sorti de l'eau et a jeté une pièce. Hat nicht gesagt, Petrus, schau mal. Und da kam ein Fisch aus dem Wasser und hat auf Jesus eine Münze geworfen. Non. Nein. Pourquoi? Warum? Parce que Pierre pouvait aller pêcher. Weil Petrus war in der Lage zu fischen. Il n'allait pas gaspiller un miracle sur quelque chose qu'un homme peut faire. Er sollte nicht eine Wunder einfach verschwenden für das, was ein Mensch in der Lage war zu tun. Ce n'était pas utile. Das war nicht nützlich. En fait, In Tat, le miracle était déjà accompli longtemps avant. das Wunder wurde schon im Voraus getan. Dans son travail quotidien, In seiner täglichen Arbeit, dans son talent et dans son don, in seine Talente und seine Gabe, sur le chemin, auf dem Weg, Pierre allait expérimenter que Jésus avait déjà tout préparé. Petrus sollte erleben, dass Jesus Christus im Voraus alles vorbereitet hatten. S'il restait les bras croisés, Wenn seine Hände il zusammengefaltet n'allait hätte, rien expérimenter. dann hätte nichts erlebt. Mais s'il osait faire ce que Jésus lui demandait de faire, Aber wenn in der Lage war, zu wagen, was Jesus Christus von ihm verlangt il hat, allait expérimenter ce que Jésus avait préparé pour lui. dann hätte erleben, was Jesus Christus schon im Voraus für ihn Et vorbereitet Pierre est hatte. parti au fleuve. Und Petrus ist am Fluss gegangen Il a pêché. und hat Le premier gehandelt. poisson. Und der erste Fisch, Alléluia. und der erste Le Fisch, premier poisson. der erste Fisch, Pour que tu saches que ce n'est pas une affaire de hasard. damit du weißt, dass es nicht ein Zufall war. Il a dit le premier poisson. Hat zu ihm gesagt, der erste Fisch. Parce que Dieu avait déjà préparé ce poisson. Weil Gott hatte schon diesen Fisch vorbereitet.
Le premier poisson Der erste Fisch, que tu attrapes, dass du fischen ouvre wirst, sa bouche öffne seinen Mund et tu vas trouver la pièce. und du wirst diese Drachme finden. Pour que tu trouves la pièce, pour que tu trouves la pièce, Damit du diese Drachme finden, il faut que tu te lèves, du musst aufstehen, que tu marches dass du gehst et que tu te retrouves devant le fleuve. und dass du vor dem Fluss Que tu fasses ce que tu connais und faire. dass du tust, was du weißt zu tun. Et pendant que tu vas le faire, Und während du das tut, tu vas expérimenter le miracle. dann wirst du das Wunder erleben. Écoutez, Hör zu, le fruit de ton travail en 2026 ne sera plus jamais le même. der Frucht deiner Arbeit in 2026 wird nicht mehr derselbe sein. Le Seigneur dit, Der Herr sagt, je suis contre la paresse. ich bin gegen Faulheit. Je suis contre la Ich paresse. bin gegen Faulheit. Mais quiconque Aber jeden, va se lever der aufstehen wird, matin après matin morgens nach morgens, pour aller faire ce qu'il connaît faire, und alles gehen zu tun, was tun kann. pour aller faire ce pourquoi il a été formé à faire. Und zu tun, wofür ausgebildet wurde. En cette année 2026, Dieses Jahr le 2026, fruit sera différent. der Frucht wird anders sein. Le fruit sera exceptionnel. Der Frucht wird exceptionell sein. Ce sera l'équivalent d'un miracle. Das wird das gleiche wie ein Wunder. Je suis venu dire à quelqu'un ce soir, Ich bin gekommen, um jemand zu sagen, peut-être c'est heute seulement à am une seule Abend, personne, vielleicht geht es nur um eine Person. ton salaire sera multiplié. Dein Lohn wird sich Mais vervielfachen. les deux qui ont reçu ça, ils ont reçu. Der zwei, die es Je vais pas empfangen répéter. haben, es empfangen. Je dis que j'ai dit à quelqu'un ce soir Ich bin dabei, jemand heute Abend zu sagen, que dans ton salaire, tu vas expérimenter une promotion cette année-ci comme tu n'as jamais imaginé. dass in deinem Lohn wirst du eine Promotion erleben, die du noch nie erlebt hätten. Je vous ai dit au début de ce ministère, c'est que je ne suis pas venu prêcher un message. Ich habe euch gesagt, dass ich bin nicht gekommen, um eine Predigt zu halten. Je suis venu te donner la parole de Dieu pour Ich cette bin année gekommen, 2020. um das Wort Gottes für dich zu geben. Dis avec moi, j'ai ce qu'il faut Sagt mit mir, ich habe das, was nötig ist. pour ouvrir les trésors célestes cachés. Und die verborgene himmlische Schätze zu öffnen. Je vais travailler Ich werde arbeiten, comme si tout dépendait de moi. als ob alles von mir abhängig wird. Et je vais croire Und ich werde dran glauben, comme si tout dépendait de Dieu. als ob alles von Gott abhängig ist. Mon miracle me sera accordé. Mein Wunder wird es mir Ma gegeben. promotion me sera accordée. Meine Promotion wird es mir gegeben. Ma multiplication me sera accordée. Die Vermehrung wird mir Mon gegeben. élévation me sera accordée. Meine, Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Je finis rapidement. Ich komme schnell zum Schluss. La dernière clé avec laquelle je voudrais vous entretenir, Der letzte Schlüssel, die ich mit euch teilen möchte, c'est qu'après avoir accompli tout ce que Pierre devait accomplir, dann nachdem Petrus alles vollbracht hat, was tun musste, Jésus lui a dit, Jesus Christus hat zu ihm gesagt, tu vas payer ça pour toi et pour moi. du wirst das für dich und für mich bezahlen. Amen. Amen. La bénédiction que Pierre avait expérimentée à la rivière Das Segen, was Petrus am Fluss erlebt hatte, ne devait pas rester pour Pierre seul. sollte nicht für Petrus allein bleiben. Pour toi et pour moi. Für dich und für mich. Pour moi et pour toi. Für mich und für dich. Prends et utilise-le pour moi et pour toi. Dénime. Ja, nimm und gib ihnen für mich und dich. Utilise ce que tu as pour moi et pour toi. Gebrauch es, was du hast, für dich und für mich. Écoutez, Hör zu. quelle est la raison pour laquelle Dieu doit même te donner d'avoir accès au trésor céleste? Pourquoi Aus toi? welchem Grund soll dir Gott den Zugang schaffen für die Schätze, für himmlische Schätze? Pourquoi toi? Pourquoi toi? Warum du? Je te pose la question. Ich stelle dir die Frage. Pour quelle raison est-ce que Dieu doit te donner accès au trésor céleste? Aus welchem Caché. Grund soll
Gott dir die Zugang zu der himmlischen Schätze. Il y a une banque Erlauben. céleste cachée, Es secrète. gibt eine verborgene himmlische Banken. Pour quelle raison est-ce que Dieu doit te donner accès à toi et non à quelqu'un d'autre? Warum soll Gott dir diesen Zugang schaffen und nicht jemand anders? C'est une bonne question. Das ist eine richtige, gute Frage. Si tu penses que Dieu te donne ça pour toi-même, Wenn du denkst, dass Gott dir nur für dich allein gibt, pour ton ego, für deine Ich, pour ta richesse, toi, für deine eigene Reichtum, Dieu ne va pas te donner. Gott wird es dir nicht geben. Ce principe que nous lisons ici Dieses Prinzip, was wir hier lesen, est un secret ist ein Geheimnis, pour que tu sois détenteur des trésors du ciel. damit du in Besitz bekommst, damit du die himmlische Schätze in Besitz bekommst. Laisse-moi te dire quelque chose. Lass mir dir was sagen. Dieu va te confier sa richesse Gott wird dir seine Reichtum anvertrauen, si et seulement il sait nur wenn weiß, que ça ne va pas rester bloqué chez toi. dass es nicht nur bei dir bleiben wird, Mais que comme Jésus a dit, sondern wie Jesus Christus es gesagt toi hat, aussi tu vas dire, du wirst auch selbst sagen, pour moi für mich et pour toi. und für dich. Et tu vas donner à quelqu'un d'autre. Und du wirst auch jemand anders geben. La vérité c'est que Die Wahrheit ist, beaucoup d'entre nous, nous sommes misérables. viele von uns sind wir miserabel. D'année en année, on nous promet toutes sortes de choses, mais rien ne se réalise. Jahre nach Jahre, man verspricht uns viele und nicht kommt in Erfüllung. Parce que nous sommes égoïstes. Weil wir egoistisch sind. Ce n'est pas pour moi et pour toi. Das ist nicht für mich und für dich. 2023. Non, 2020. 2022. Pour moi, Für mich, pour für mich, moi. für mich. 2021. 2021. Seulement pour moi, pour moi, Für mich, pour für moi, mich, pour für moi. mich. 2022. Ja, 2000. On met toutes les promesses. On fait toutes sortes de promesses. Man gibt man alle Art von Versprechen. Mais c'est pour moi, pour Das moi, ist pour nur moi, für mich, pour für moi. mich, für mich. 2023. Pour moi, pour moi, pour moi, pour moi. 2024. 2024. Pour moi, pour moi, pour moi, pour moi. 2025. Ja, 2025. Pour moi, pour moi, Für mich, pour für moi, mich, für pour moi, mich, seulement für mich. pour moi. Nur für mich. Non, je suis venu te délivrer de pour moi aujourd'hui. Ich bin gekommen, um dich für mich Au zu nom de befreien. Jésus. Im Namen Jesus. Tu seras capable de dire pour moi et pour quelqu'un Du d'autre. wirst in der Lage sein, für mich und für dich zu sagen. Parce que la véritable bénédiction, Weil den wahre Segen ne consiste pas à ce que nous possédons, bedeutet nicht, dass wir viel im non, besteht nicht auf, besteht darauf, dass wir viel im Besitz haben. la vraie bénédiction ne consiste pas à ce que nous possédons, Die wahre Segen besteht nicht daran, dass was wir in Besitz haben. la vraie bénédiction c'est ce que nous sommes capables de donner. Die wahre Segen ist das, was wir in Lage sind, weiterzugeben. Amen. Amen. Ce sera sans conséquence pour Dieu Das wird ohne Konsequenzen für Gott sein, si la bénédiction qu'il est prêt à nous donner va rester bloquée à notre niveau. das wird ohne Folgen sein, wenn die Segen, der uns geben möchte, nur in unsere Hände bleiben. Non, Nein, pour moi für mich, et pour toi. für dich. Regarde ton voisin Schau deine Nachbarn. et dis-lui, Sag ihm, pour moi für mich et pour toi. und für dich. Pour moi Für et pour mich toi. und für dich. Pour moi et pour toi. Für mich und für Pour dich. moi et pour toi. Für mich Pour moi und für dich. et pour toi. Für mich und für Pour dich. moi et pour toi. Für mich und für dich. Pour moi et pour toi. Für mich und für dich. Bon, maintenant, c'est très facile de dire ça à ton voisin. Das ist einfach, das zu deinen Nachbarn zu sagen. Parce que ton voisin, c'est peut-être ton épouse, ou bien c'est ta mère, ou bien c'est ton frère en Christ, ou bien c'est ton parent. Weil wahrscheinlich deine Nachbarn auf deiner rechten und linken Seite ist wahrscheinlich deine Freundin, deine Mutter, deine Ehemann, deine Ehefrau. Und sagen. Deshalb ist das einfach, das zu sagen. Mais laisse-moi te dire, Aber lass mich dir sagen. le secret, c'est de donner et de servir ceux qui ne peuvent pas nous servir en retour. Das Geheimnis ist, die Menschen zu dienen, die uns
nicht zurückzahlen können. Alléluia. Halleluja. En 2026, Im Jahr 2026 utilise toute occasion sucht nach aller Gelegenheit, pour donner à quelqu'un um zu jemandem zu geben, qui ne va pas te donner en retour. der dir nicht zurückzahlen wird. Pour servir quelqu'un Und jemand nicht diese Gelegenheit, um jemand zu dienen, qui ne mérite pas que tu le der serves. es nicht verdient hat, dass du ihn dienst. Qui est mon prochain? Wer ist meine Nächste? Qui est mon prochain? Wer ist meine Nächste? En posant cette question, Als Jesus Christus die Frage gestellt hatte, la personne qui avait posé la question s'attendait à ce que Jésus lui dise que son prochain c'est un juif comme lui. derjenige, der diese Frage zu Jesus Christus gestellt hat, hatte wahrscheinlich erwartet, dass Jesus Christus antwortet, dass meine Nächste eine Jude ist wie ich. Mais Jésus lui a fait comprendre Aber que Jesus Christus mon prochain, hat ihm zu verstehen gebracht, celui que je dois servir, dass meine Nächste, derjenige, der ich dienen soll, celui à qui je dois donner, derjenige, zu wem ich geben soll, doit être quelqu'un qui ne m'appartient pas, qui n'est pas de la même famille que moi, qui n'est pas de la même tribu que moi, qui n'est pas lié à moi de quoi que ce soit. soll jemand sein, der nichts mit mir, nicht aus meiner Familie ist, meinem Freundekreis oder meinem Stamm ist. Il nous faut prendre, Wir müssen empfangen, recevoir tout ce que Dieu veut nous donner empfangen alles, was Gott uns geben wird et partager. und verteilen, Donner, geben. enrichir quelqu'un d'autre. Jemand anderen bereichern. Si Dieu voit cette disposition en toi et en moi, Wenn Gott sieht diese Bereitschaft in dir und mir, il ne va pas hésiter de nous ouvrir les trésors cachés du royaume. wird nicht zögern, um uns die himmlischen Schätze für uns zu öffnen. Lèvons-nous, nous allons prier. Lass uns aufstehen, wir werden beten. C'est un privilège pour moi de poser les vraies fondations pour une année. Das ist ein Vorrecht für mich, die richtige Grundlage zu setzen für ein neues Jahr. Je vous bénis et je vous remercie déjà pour le temps que vous m'avez accordé de pouvoir poser ces vraies fondations de l'année. Und ich danke euch herzlich für die Zeit, die ihr mir gegeben habt, diese Grundlage zu legen für das neue Jahr. Je te garantis au nom de Jésus Und ich garantiere es im Namen Jesus, que si tu recherches la paix avec tout homme dass wenn du Frieden suchst mit allen Menschen et que tu vis dans la paix en cette année-ci, und dass du in Frieden lebst in dieses Jahr, avec une conscience pure devant Dieu, qu'il n'y a personne à qui tu n'as pas pardonné, à qui tu retiens quoi que ce soit. und dass du mit der reinen Gewissheit wandelst, dass es keinen Mensch gibt, den du nicht vergeben hast. Je te garantis au nom de Jésus Ich garantiere es im Namen Jesus, que si tu vas dans ton travail quotidien, dass du täglich zu deiner Arbeit gehst, armé de la pensée que tout ce dont tu as besoin, Dieu t'a donné. mit dem Gedanken, dass gewappnet mit dem Gedanken, dass alles, was du brauchst, dass Gott dir schon im Voraus gegeben hat, Prêt à travailler comme si tout ne dépendait que de toi et à croire que tout dépend de Dieu. bereit zu arbeiten, als ob alles von dir abhängig ist und zu glauben, dass alles von Gott abhängig ist. Je te garantis au nom de Jésus Ich garantiere dich im Namen Jesus, que si tu es prêt dans ton cœur dass du, wenn du bereit bist in dein Herz, à partager avec autrui, avec ton prochain, le fruit de ton travail, mit deiner Nächsten zu teilen, den Frucht deiner Arbeit, je te garantis au nom de Jésus ich garantiere dich im Namen Jesus, que si tu es prêt à vivre avec ces trois piliers dans ta vie en cette année, dass wenn du bereit bist, mit diesen drei Grundlagen zu wandeln in dieses Jahr 2026, ton année sera exceptionnelle. dein Jahr wird exceptionell sein, Tu vas besonders expérimenter sein.
tu vas expérimenter le vrai miracle. Du wirst das wahre Wunder erleben. Maintenant, j'aimerais que nous parlions à Dieu. Jetzt möchte ich, dass wir zu Gott jetzt reden. Et que tu dis, Seigneur, Dass du sagst, Gott, Herr, sans toi, je ne peux pas. ohne dich kann ich nicht. J'ai encore besoin de ton secours, Seigneur. Ich brauche deine Hilfe, Herr. Je ne suis pas un homme de paix, je ne suis pas une femme de paix. Ich bin kein Mensch der Frieden, kein Mann des Friedens. Commence à parler à Dieu, commence à parler Fang à an Dieu, zu commence Gott à zu parler à Dieu. reden. Fang an zu Gott zu reden. Seigneur, je suis un homme rempli de sautes humeurs. Herr, ich bin ein Mensch, der voller Launisch. launisch. Ich bin ein launischer Mensch. Seigneur, il m'est difficile de pardonner. Es ist mir schwierig zu vergeben. Commence à parler à Dieu, parle à Fang an Dieu, zu parle à Gott Dieu. zu sprechen. Fang an zu Gott zu sprechen. Dis-lui, Seigneur, je dépends de toi Sag, Herr, ich hänge von dir ab, pour rechercher la paix und Frieden zu suchen et vivre dans la paix. und in Frieden zu leben Pour recevoir la paix und Frieden zu et empfangen donner la paix. und Frieden weiterzugeben. Seigneur, je compte sur toi Herr, ich zähle auf dich, pour que matin après matin, je sois capable de me lever dass morgen nach morgen, dass ich in der Lage bin, aufzustehen et accomplir ma tâche. und meine tägliche Aufgabe zu erfüllen. Comptant sur toi, Seigneur, Dabei nur von dir auf dich zu zählen, mais donnant le meilleur de moi-même. aber dabei auch das Beste von mir zu geben. Parle à Dieu, parle à Dieu, Sprich parle à zu Dieu. Gott, sprich zu Gott. Cette année doit être différente, Seigneur. Dieses Jahr so ein Jahr, der anders ist, Herr. Et cette année ne sera différente que si mon cœur est transformé. Und dieses Jahr soll total anders sein, wenn mein Herz sich verändert hat. Change-moi, Seigneur. Herr, verändere mich, Herr. Transforme mon cœur, Seigneur. Verändert meine Herzen, Je Herr. suis un homme foncièrement égoïste. Ich bin ein Mensch, der Egoist ist. Tout pour moi, tout pour moi, tout Alles pour für moi, mich, tout pour alles moi. für mich, alles für mich. Pour moi, pour ma femme, pour mes enfants, pour ma maison. Meine Kinder, meine Pour moi, pour ma famille, pour moi, tout pour moi, pour mon église. Moi. Für mich. Je suis centré sur moi, Seigneur. Herr, ich guck nur auf mich, Herr. Mais aujourd'hui, en ce jour, Aber heute, Herr, ce premier jour de l'année, an diesem ersten Tag des Jahres, je proclame ma délivrance. ich proklamiere meine Befreiung. Je proclame ma libération Ich proklamiere meine Befreiung de tout germe d'égoïsme. von aller Arten von Egoismus. Je serai généreux, Seigneur. Ich werde großzügig sein, Je vais Herr. partager, Seigneur. Ich werde teilen, Herr. Je m'engage à servir les autres, Seigneur. Ich entscheide mich, die anderen zu dienen, Herr. Avec mon huile, Mit meinem Öl. je vais partager, je vais servir. Ich werde dienen und teilen Avec mon argent, mit meinem Geld. je vais partager, je vais servir. Ich werde teilen und ich werde dienen Avec mon temps, mit meiner Zeit, avec mes capacités, mit meinen Fähigkeiten, avec mes dons et talents, mit meiner Gabe und Talent, avec mon énergie. mit meiner Energie. Seigneur, je ne vais pas retenir pour moi seul ce que Ich tu me werde donnes. nicht für mich allein behalten. Je dis non à l'égoïsme. Ich sage Nein zu Egoismus Et trouve en cela, Seigneur, und finde in damit une raison de me bénir eine Grund, mich zu segnen. et d'ouvrir pour moi les trésors cachés. Und dabei die verborgene Schätze für mich zu öffnen. Oui, les trésors cachés du royaume. Ja, die verborgene Schätze der Königreich. Au nom du Père, Im Namen des du Vaters, Fils des Sohnes, et du Saint-Esprit. der Heilige Geist. Amen. Amen. C'était pour moi le privilège de partager la parole de Dieu. Das war für mich ein Vorrecht, das Wort Gottes mit euch zu teilen.